Maha dia pak di tanah rantau, maha dia pak na di korong kampung. Kau ingin apa jo album Siril Asmara? Ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama Sirin Asmara. Allah di dalam anak rimbo, tumbuh kayu malang di dalam anak rimbo. Iyalah di bala larang jauh di kare lekang are. Oh iyalah di bala larang jauh di kare leka nare nae. Honan tadi lakaset kamang olah nombor latigo kini laka masuk gajah akan nomor lampe. Orang bana larang rantau dia wailah jangan
cabui padang si jinawi nyo pancung nyo cendur mato sato nyo pancung cendur mato padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang malayang nyolapean tiba di tonggak jago-jago badare tonggak jago-jago mahari inyo cindur mato cindur mato dangakan di Rajo Banten yola santiang Rajo Banten sesantiang iko Rajo Maramba pado paya tinggal di siko elok pai kanagari Minang orimbo lawe nembalun jadi baitu kato badan cindur mato mandanga kato cuy itu di sinang kalau lako dipandang batambah panila Rajo Banten berang hati indak lata badu di sinan kalau dipandang nek berang si Rajo Banten lah nyo pancung sekali lain atau nyo pancung sekali lain padang manenggi lah nyo maranda padang maranda lah nyo manenggi padang manuki pak nyopijaan tetambang kagumia lama hari juo badani nyo buni kararak gumia lama hari secindur mato iyolah santiang badan Rajo tadi maramba Rajo santiang kini manoka dan santiang bana pado paya di dalam rimbo padora lamo di rimbo dalam meloknya tinggal di tampe ambo oba itu kato badan inyo sawalawe nambalun jadi mendanga kato cuy itu batama pane Rajo Banten dangala yang namudo iko pancung penghabisan si bonsu tak kabar dia lain situ tak kabar kakak lain ndak ada luak pado iko aja ndak aja yang di bawahnya yang di bawahnya itu kalau kau dipandang indah tu bilang lama bana di sinan kalau dipandang nyo pancung sekali lain nyo pancung ju cindur mato padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang katibo di sonsong nyo balaka tibo di kanyang buni manggado bawa mati buni manoko pinggan karang mau yumpalo begu bagulung padang kapuntiang nyo lapata tigo padang Rajo Homaria jo cindur mato sio Rajo baparang untuang dape lawan panyaba ko dape lawan pamane labului gadang badan Rajo padang lapua Rajo babao parang tibo di kanyang patah sajo ba itu bana kato inyo mendanga kato cuy tu tambah berang Rajo Banten kota talo ang dimakan basi kota dimakan di malelo kota talo dimakan bantu to cubo yang nangkok manangkok to cubo lambui malambui an mandanga kato cuy itu manjawe sekali badan cindur mato ko lapi lagam kababelo baduri-duri batang dado ko laba itu nang kaelo to cubo tangko manangko nyo cubo tangko manangko anti malambui an
Oh anti malambui nyo malambuian ba itu kalau kau dipandang nyo cubo tangko manang ko anti mampe anak sari la desa malam nyo baca kala sakuti kola rajo banten yo cindur mato Cukup di 2 hari 2 malam anti mampe-mampean nindak nang kala cie juo la 3 hari 3 malam la 3 kubangan sudah ba itu kalau kau dipandang lampe hari ampe malam balago inyo sekutiko lampe lo kubangan sudah alun jo kala jo manang nyo la 7 hari 7 malam baca ka inyo badu rajo banter nyo cindur mato la 7 kubangan sudah indak nan kangalala o mande olah seorang layu kala seorang juana jale kala jamana desinan kalau kau dipandang caliak kehalian sorang-sorang desinan kalau kau dilihat Otom pada inyo rajo banten nyo ado pak kari karamat ba itu kalau dipandang nyo cabui kari di pinggang tuan Menurut sejarah diterima kalau tercabui kari di pinggang keluar kari di sawangnya ndak ada kari nan tak lalu ndak ada pendekar tak bului ba itu sejarah dahulunya Oh di sinan karinya cabui nampak sekali di cindur mato seto nampak karinya cabui nyo sembah tungkek karaman nan dapet tadi Honyo adu bana pengalaman yo karamat ko tungkek nangko ba itu kato cindur mato indak to bilang lamo bana Oh di sinan kalau dipandang naninyo si rajo banten mencabui kari karamat naninyo si cindur mato mambie tungkek karamat tuan tungkek karamat nyo nyatokan sebalun nyato adoan sebalun ado tabuk maripat jua tikat la jale pandang syariat mangece inyo katungkek matu tungkek nang karamat ko iyo buyang karamat patui karamat bakaluan bana sampai di karamat tungkek Oh ba itu kalau dipandang satunya tungkek lah nyo ambil 7 pak bayang tungkek tuan Tujuannya bayang tungkek laragu si rajo banten nan ma tungkek nan sabananyo mengajar si rajo banten nyo kajar rajo banten di tungkek karaman ba itu kalau kau dipandang lama lang si rajo banten si kujut tumbuh di ulak kambang lah bunga tumatan yang putih kok mujur nak dapet ditulak kok malang nak dapet kita
lama lang pak si Rajo Banten dapet nyokanai tungkek karamat nyogungguang kalewang langi ilang di kaca awan biru menyiapi tulang manulang menjadi abu olah diudaro menjadi abunya di udara itu Raja Banten. Jalula bilangan sampai nak talok ditulak-tulak lain nyawa balik kanan punya tungkek latibo dakek cindur mah atau tungkek latibo dakek cindur mata itu kalau kau dipandang nak guna to etong lama nak perlu to bilang lama bana olah nampak juo di Ratu Banten iyo tunangan Raja Banten mansola jale dari Anjuang ala mati Raja Banten Tuhan. Lala matinya Raja Banten satu nampak Raja la mati tumpak deinyo Ratu Banten alanyo turun dari Anjuang kalau nanggadi turun Anjuang kok Ratu Banten turun Anjuang bagai di kasau lama mangasan jari nan 10 dua bale jorakam cincin nasi basuh tulang lama mato memandang hati hancur nambe dolape Tuhan. Kanan lain Tuhan itu kata Ratu Banten lah turuninyo pak dari Anjuang. Kalau nyoratu kakak turun mani-mani tabu di gurun maninan sampai ke pucuknya. Kalau rala ratu melenggok turun bagalui letang di usuknya. Ayam di parwit nak rang pondok nambagak tinggal di pawitan. Kok Ratu Banten nang kamalenggok linju sagalo. Pasandian yo pak itu kalau kok dipandang alati bodi laman rumah Tuhan. Alati bonyo di laman rumah maaluninyo Ratu Banten sajak mulai laye kaduya sesinga indah kanai pane itu kalau dipandang setiti alun kanai hujan. Satonyo turun pak kaduya tu lagalok duya di bueknyo. Tumpak di badan Ratu Banten nyo pandangi bana lapak di cindur mato dari kaki sampai ke rambut ampu kaki muka setayen tumi mandamai talu burung bati jerong ceparui padi di pinggang karanggonai di punggung mau hujan labe
Batang mari berkata-kata, 3 kata potongan mari, sekata tunangan luku, sekata tunangan palu, sekata dandam tak sudah. Di hati awan bara jompo kan yang nyoco bulan sekap yang rambut panjang tak gere-gere. Hotalingo talipuk layu, hidung mancung mana suntongga, bibir merah ba ampalam masak, panggalakkan culi mau rangka, dagunya ba awan tagantung. Obak pak pie ampiang arang banda, ampiang na urang padi Cino yo pak. Hosadang mandang awak lean tamanokot cindur mato dake inyo tuan. Oma kok cindur mato lo ada ke inyo tupak de inyo ratu Banten inyo pancantik bungo inai pandai panikam parut padi. Oh gigi putih kuku bainai pinggang secakam 3 jari. Oh jange kuning bak pane patang bak itu kalau ratu Banten. Oh tumpak di badan cindur mato dek baca ka alas-alasai la jale kala jo manangnya. Oh bajalan juo sama seorang awak kemulai ka bajalan nyosem batangan pak di ratu Banten tuan. Onyo sembatangan di ratu Banten tuan kacik junjungan ambo kamaju oleh tuan pai kamaju kekapai tuan dak boleh pai lai. Oh tunangan ambo lah tuan bunuh siaka ganti tunangan ambo jadi ndak boleh tuan pai tuan kaganti tuan orang nan mati tuan. Oba itu katanya ratu Banten mandanga kato bantu itu jawaban cindur mato. Onde dia kandung ratu Banten danga di ratu dia elo-elo. Holai ko indah kamanyasa ambo di siko anak dagang. Awak ndak ado bapa mili. Oh awak di siko dagang sansai. Adik orang lain orang barado, adik orang asa barasa yo dia. Lain ndak ado penyesalan mandang kato bantu itu menjawe inyo ratu Banten. Carito tuan jangan nipa banyak tuan. Hojan tuan berkila-kila ndak ado lain tuan pado tuan tuan. Oh hari kini kita umumkan mansonyo alek kadibue da uluan bojo rajo Banten batunang lasakian lamo nanale alun batako. Oh kini ko alek kita takut to bue alek ampe hari gak ampe malam atau 5 hari gak 5 malam seminggu bisa alek to bue. Oh biaya tuan nak kata sangkui tuan jangan melak juo ba itu kato pak. Oh ratu Banten tuan mandanga kato rupo itu ndak dapet maila cindur mato pak ndak dapet maila doa cindur mato di sinan nyo langsung kanjuang peranginan maalun kalau dipandang. Olah tiba di anjuang peranginan lah nyomuan di mantinan banyak nyomukan dirang basamo. Mansonyo si ratu Banten barisu alek kadi mulai jodohnya jale jo cindur mato tuan.
nyo jale nyo ajo cinur mato anak rarana rang pama pagaruyung ba itu kalau sejarahnya indak to bilang-bilang lamo ondak guno to etong lamo bana sadang cuy itu to tinggan balam taranggo ate tanggo manyang taure ate pintu. Oh salam ta'azim badan kita to ali sekete tantang itu walau di ali sinan yu to ali kabuno kanduang nambagala manderu biya Tuhan. Sedang di daerah Lunang Juo bapakat rakyat namanya kadibuyan rumah manderu biya ba itu kalau kau dipandang oh mencari kayu badan orang adona mencari papan nyo cari papan karimbo adona mencari tonggak di sinan kalau kau dipandang oh lah dapet papan untuk dinding rumah lah dapet tonggak sekalian dicari papan lah cukui maaluni nyo tukang rumah. Oh kamu mulai memasang tonggak tuo indak nan cocok cie juo indak nan suai cie juo bapikir tukang rumah banyak Tuhan. Oh kama kayu lai kakito cari kama kayu nang kakito ambil ndak ada kau untuk tonggak tua ba itu kata orang basamo ba itu kata tukang rumah. Oh di sinan kalau kau dipandang abiari sari tu tibo di hari barisuknyo. Hotibo di hari barisuknyo adolah masyarakat main ke sungai nampak sebuah tonggak panjang Tuhan. Oh nampak sebuahnya tonggak panjang baru diimbau tukang rumah. Boado menampak tonggak le mungkin iko tonggak rumah iko nangka mungkin tonggak jadi tonggak tuo. Nyoca liat bana elok-elok balubang pak kayu sabala di sinan kalau dipandang do daga kayu tu tadi opa. Oh satu di daga kayu nan dapik lah galak cando tukang rumah yo iko kayu tonggak tuo Tuhan. Yo iko kayunyo anang kajadi tonggak tuo lanyo sandang dirang bersama nyo bawa ke dalam kampung ba itu kalau kau dipandang di sinan kalau dipandang mulailah tiba kayu di kampung mulailah rumah di tagaan tonggak nambahnya. Oh itu nyo rumah tonggak dilihat tunggak rumahnya tiga balik ba itu kalau kau dipandang. Oh di tengah-tengah tonggak tua ba itu kalau dilihat nang kayu nambah lubang tadi dek karaman kayu nambah lubang yo pak. Hola tagak tonggak kasadonyo tonggak tagak dinding terpasang atok laki lantai lah sudah. Oh di sinan kalau dipandang ko umat sudah bau pekayuan sudah balik mau Tuhan. Oh sumbala rumah pak untuk manderu biya nambah namo si bundo kandung dek rumah lah sudah. Oh dicali tonggak nan pasang nan letak di tengah-tengah nan tonggak balu bangsa bala dek karamatnya rumah tadi. Aduh bayi daket tonggak Tuhan. Oh aduh bayinya
dalam tonggak baik tu kalau kau dipandang manitia ia keluar dampak di rakyatnya nambahnya iyo karamat bundokan duang nambah gala bandai rubia. Oh di sinan kalau kau dipandang di sinan bundokan duang tinggal nambah gala bandai rubia sarato inyo anak sekalian cukui jo inyo putih bonsu sarato wadang tuanku Sarato adang tuanku tinggal di rumah Baroso. Tompak orang kepercayaan bundokan duang nambah gala mandai rubia dola orang kepercayaan badan bundo. Oh itunya orang kepercayaan bundokan duang namo di pagar wuyuang mandai rubia namo di lunang ba itu sejarah ditarimo ko anak adang tuangku nak pisangnya si putih bonsu. Osamo di lunang pak ketigo nyonyo sadang basanang yo pak. O sadang basanang nyo di lunang balam taranggo ate tanggo manyang tauray ate pintu. O salam taazim badan kito alie sakete tentang itu to alie kakaka cindur mato makabake tu mana nambah namo cindur mato. O sadang di daerah Banten nyo sadang nyo di Banten duo sadang barale gadang-gadang tuan. O sadang membue ale gadang-gadang iyo joinyo ratu Banten alasari 2 hari abiari baganti hari. Abi hari nyopak baganti pakan alas-alasai alek babue lasanyo suami istri ba itu kalau dipandang basanang-sanang ratu Banten duo joinyo. Ho cindur mato pa cindur mato ba itu kalau kau dipandang. Oh indah to bilang lamo ndak para lu to etong lamo. Oh agak saja di badaninyo maalun badan dirinyo sadang basanang yu. Oh sadang basanangnya sanang juo iyo di daerah Banten duo ba itu kalau dipandang tinggalan sadang di sinan to bilang inyo mande balik.
namba namo manderu bia bundokan duang namonyo di pagaruyuang manderu bia namo di lunang ba itu kalau kau dipandang sadangnya di daerah lunang na alun badan manderu bia namba namo si bundokan duang nyolai baulang juo kapagaruyuang tuan baulang juonyo kapagaruyuang sarato anak sekalian tapi nyopai kapagaruyuang indah ado pai nalamo pai nyo ado wakatunyo sa wakatu bulan purnama kalau tibo bulan purnama barangke badan bundokan duang namba namo manderu bianyo ado baju sonsong barat tuan nyo ado baju sonsong barat nyo ado baju pandai tabang ba itu kalau kau dipandang nampak juo pak di masyarakat lunang nampak juo di orang banyak kok tibo bulan purnama latabang jo baju sonsong barat nampak de orang nambah samo batigo inyo sekali pai menuju si pagaruyuang yo pak di sinan orang manamo anyo agi duo pak gala bundokan duang namo di pagaruyuang manderu bia namo di lunang yo pak hokot tibo bulan purnama nyo tabang jo baju sonsong barat diagi gala cie lai banamo putih reno bulan tuan banamo putih nyo areno bulan tio inyo sabantu itu baulang lainyo kapagaruyuang sadang di daerah pagaruyuang nyo sadang maulang kampung sadang manatap nyo di ustano dapet kaba badan mamaknyo nambaramo rajo nang kuniang latak kabainyo di kampung yo di daerah pagaruyuang barangke rajo nang kuniang mencari nyo badan bundo tadi ka mencari si bundo kanduang yo pak barangke rajo nang kuniang rancana rajo nang kuniang asa batamu bundo kanduang diukun pancuang hari kini tuan diokun pancuang nyo hari kini ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo dak perlu dibilang lamo bana nan mama rajo nang kuniang sato kamulai kabarangke dari rumah menuju daerah pagaruyuang tumpak di badan bundokan duang garak raso tibo sekali mangganye diampu kaki membalik ke bubun-bubun mansonyo lawan nang katibo urang mencari-cari buru barangke pulo pak dari pagaruyuang sarato inyo tumanyo yo putih bonsu sarato badanyo tumadang tuangku nyobawa na adang tuangku nyobawa si putih bonsu tabang kalunang nyobayu sonsong barat tuan tabang kalunang jo baju sonsong barat ba itu kalau kok dipandang lati bolonyo di lunang balik inyo tibo di nagari lunang banamolo manderu bia sadang di lunang to tinggan to japui mama badaninyo di japui rajo nang kuniang lati bolo di pagaruyuang la ditanyoan kadu balang talambe rajo datang rajo
Sabanta ko bana bundo kandung pai pai nyo inda tantuara rajo tibo rajo bundo kandung pai rajo rajo tibo bundo kandung pai ba itu kata badaninyo disinan kalau ko dipandang Nata bado pane hati rajo nang kunyang kurang aja bana bundo kandung kok batamu jo badanam bombo bunuh mati Oyo padang ko mati jo padang ko ba eto kato badane nyo ndak tabado pane dalam mati ba itu rajo nang kunyang babali inyo karuma babali inyo nak nyola Ola babali lo marajo nang kunyang la sampai pulonyo ke rumah nak tabado berang di hati tinggal ninyo sedang berang Toja pui kakak bundo kandung nan tinggal di daerah Ulu Jambi iyo ayah darinyo putih bonsu Ola pane pulo kabundo kandung anaknya datang tuara lapai pulo kapagaruyong mencari anak badani Tuhan mencari anak badaninyo indak to bilang-bilang lamo sedangnya dalam perjalanan ndak lamo kita bilangkan lah sampai ke Pagaruyong satu tibo di Pagaruyong hari datang bulalang tibo tak kajui du balang nambah rampe onde dengan di du balang makoinyo bundo kandung Sarato adang tuangku cukui joinyo anak ambo nambah namo si putih bonsu Sarato inyo cindur mato ba itu kato badaninyo Mandanga kato rupo itu onde rajo ampuni ambo ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki di hati selo kabasaran kato riang kato talompe kato takui kato ndak sampai nambana kato bakaban Walau ambo rajo kaba bunuh mati Walaupun ambo kaba ukun pancuang nang kecek bakaban juo Kalau naninyo bundo kandung lalamo indak di Pagaruyong Sarato jo inyo adang tuangku cukui jo anak badan rajo nambah namo si putih bonsu Kalau naninyo cindur mato itu nampal yang lamo bana Cindur mato rajo hilang dahulu Cindur mato meninggal kampung dulu Ado sejarah dahulunya mangko marantau cindur mato
Inyo payapai baparang inyo sayang ke putih bonsu dapet na banyak managaan dak boleh di nama samo tumpak di badan putih bonsu. Inyo rencana kaditunangan kan jo cindur mato na banyak orang managaan serato manti jadi pandai serato mama nama samo. Yo kalau jo inyo cindur mato kaditunangkan jo cindur mato yo jo inyo putih bonsu ndak talingka dat dosara nama dat dosara dari tapi anjak ke tangga dari ujung anjak ke tangga indak nempan cie yo. Tapi kok jo inyo adang tuangku yo jo anak bundo kandung itu talingka dat yo sara nuk bako balik kana pisang mangkonyo hilang cindur mato bayi buat tila ora jo oh bajalan lah seorang kato di dubalang manjawe inyo sakote ko oyolah bapaknya dari putih bonsu jadi kamapai anak ambo kama hilang nyoyuang nambah tiga dubalang Mandanga katonyo dari rajo dengan bana kami selaku anak buah kami dubalang bawahan ketik-ketik indak nanjale cie juo ndak barani kami batanyo osamo marajo jo mama rajo nambah namo rajo nang kunyang lah dua kalinyo kepagaruyong marabo juo tibo di si kuasa batamu bunuh kandung nyokun pancuang di rajo nang kunyang rajo nyokon pancuang di rajo nang kunyang sababnya salah banyak wana sababnya salah lama lewati ndak dapet diagi ampun ndak dapet dimaafkan lagi mbak itu bana kato dubalang mendanga kato cuy itu jawapan badan inyo dangalah diang di dubalang kok sempet balik bungo kandung agi kabar cepet kamu kirim pasan kau lu jami oh mananga katoco itu kalau palagam kababelo katukorana dalam sawah kok laba itu marajo enak kaelo bilo babali oh agi kaba marajo Baba itu mana kata doba kata rupa itu nak tabado sanang dalam hati sajua di dalam kira-kira barang ke mana raja tadi barang ke inyo raja tadi di sinan kalau kok dipandang alapai raja tu tadi tinggal du balang nambah rampe
Barunya balik arwah do balang kecewa awak lah kekanai ukun pancuang karajo buno kanduang babuek-buek do balang ju sasarangannya Tuhan. Odu balang jo sasarannya tinggal daerah Pagaruyung serato du balang nambah rampe. Oto panggil baliknya bundo kanduang kita japut si bundo kanduang sedang di daerah Lunang Yuwo nambah galanyo pandai rubia banamu putih larenung bulan ba itu kalau kok dipandang nambah galaman de rubia sedang di daerah Lunang Yuwo de awak orang karamat de awak jale orang santiang dipanggil kabau si binuang lah datang kabau si binuang sarato ayam si bilugo cukui joku dola omane opamenan la ana olah datangnya kabau si binuang iolah kabau binuang tadi osarato ayam sikinan tan cukui jokudo balang tigo cukui jokudo balang tigo nang kabau binuang tadi nyoparentan di bundo kanduang nambah galaman de rubia oma di kabau si binuang ang jago di ujung tanjuang baulang yung ke daerah si baringin ba itu kato badaninyo. Oh dari ujung tanjuang ang baulang kabaringin bara badan babalik tibuang di gunung li ingona kubangan yuang dibaringin ba itu kato badaninyo bekwang calik lo pulang ke tapi bajajak tentang kubang gadang tarui ulangan ke Gunung Linggo ba itu kato menderubia omanatap nak di ujung tanjuang ba itu kato badan mande dek kinyo tuma kabau si binuang dek kabau sangat mengarati perintah lanyo jalani Tuhan. Perintahnya ala nyo jalani perintahnya manderubia nambah namo si bundo kanduang ba itu kalau kau dipandang ndak guno to etong lamo bana biari baganti biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun ala setahun 2 tahun ado tahunnya sekutiko babalik juonyo ke daerah Pagaruyung pulang batigo badaninyo nancik badan bundo kanduang di Lunang banamo manderubia nancik anak adang tuangku sarato nak pisang putih bonsu. Oba baliknya ke daerah Pak Pagaruyung sedang baulang ke Pagaruyung dibuat tampe cik lai Tuhan.
Nyobuet tampe pak cie lai, nyobuet tampe padiaman, nyobuet tampe pemandoan, yo tampe dibunuh kanuang. Nyo cari lo tampe cie lai, rancana badan bunuh kanuang, kok tibo lawan kabasoso, kondak kadape kamaila kasinan awak mailang kasinan awak mengira. Nyo pandang bana elo-elo tasabui gunung kalaso jawi di sini rancangan apa olah bundo lakan duang Ojo itu kata bundokan uang sadang di daerah Pagaruyung. Oh sadang coy itu to bilangkan sadangnya bundokan uang tadi. O sarato dang tuangku cukui joinyo putih bonsu perulangan sudahlah jale. O dari Pagaruyung ke daerah Lunang, iyonyo Lunang si pesisir itu kalau kau dipa anang nae. Oto tinggalan badan bundokan duang serato adang tuangku cukui joinyo putih bonsu. Oto japui badan cindur mato sadang di daerah Banten wonyo sadang basanang sanang. Odek lalamo paenyo baturutan ala dek badan dirinya petang kami malam Jumat kampung Cino di lambai api. Olah gara ala paejo Muhammad baba bandu ratu Banten tadi tuan. Baba bandu ratu Banten tadi ba itu kalau kok dipandang de inyo bininyo dari itu macindur mato naninyo sadang bare lawi. O di sini ninyo cindur mato awak sadang duduk sadang duduk di Anjung Tinggi. Oh hari tape pukul 2 balik siang tak kalau badan dirinya awak tak kalau mimpi tiba tuan. Oh awak tak kalau mimpi tiba rasanya datang bundokan duang menangi bantu bundokan duang menangi ke badan cindur mato. Oh nak kanduang si cindur mato yo nak balik lalai nak ke nagari. Ho pulang lalai nak ke korong kampung babalik lalai ke nagari Minang kampung ala bak kata orang yo nak. Ho ko adat rang anja-anja kok sarak rang tuka-tuka ba itu mimpinya nan datang mimpi sampai cindur mato lata cinta tuan. Oh mimpi
mimpi sampai cindur mata sinta lah jago inyo dari lalu satu lah jago cindur mata di sinan kalau kau dipandang mimpi sampai awak tersinta tekana pulo tekana mimpi di badannya rasanya datang bunuh kandung menyuruh pulang ke negari menyuruh balik ke daerah Minang yo pak. Ho kampung ala bakat orang ko adat orang anja-anja ko sara orang tuka-tuka itu mana mimpi nanti boh perasaan ndak lama lagi Tuhan. Oh perasaannya anak lama lahir di sinan kalau kok dipandang agak di badan Ratu Banten awak nan sedang duduk-duduk di calik junjungan tadi. Oh jago lalu inyo bamanuang lah datang sekali Ratu Banten nonde tuan dangakan mana tuan kacik junjungan namo. Oh dari dunia sampai ke akhirat ndak mencuba tuan coiko jago lalu tuan bamanuang apa kok salah karanonyo ado kok salah badan ambo kok salah tolong kaban kok salah tingkah jo laku tuan. Oh kaban lah kabake ambo tuan jangan bamanuang ba itu kato Ratu Banten tuan. Oh itu katanya Ratu Banten di sinan kalau kok dipandang ndak guna to etong lama menjawe badan cindur mato di kandung dangakan mana dangakanlah di Ratu Banten dangakan bana elo ndak ada salah badan dia indah dan salah do dia cie juo dia. Oh tadi ambo sedang duduk hari tapi pukul 2 balik siang sedang pembuntak bayang-bayang terkaluk badan diri ambo. Oh rasanya datang orang kampung raso datang mandeka awak rasanya datang bundo kandung menyuruh pulang dia ke negari kampung ala bakat orang ko adat orang anja-anja ko sara orang tuka-tuka yo dia. Toba itu bana mimpi nanti bo mimpi sampai awak tersinta tekanak pulau tumpak di hari kini ju ambo balik dia karena gari Minang tuan. Oh awak balik dia karena gari Minang ba itu bana katoinyo menang kato bantu itu maalun si Ratu Banten menanginyo Ratu Banten. Oh tuan kacik junjungan amo tuan. Oh kok babalik tuan ke kampung tuan akadayo badan ambo nan sadang barek lawi kok tiba katu malayan sia manolong. Oh badan ambo tuan indah ibu tuan yo ambo tuan. Oh indah ibunya tuan jo ambo ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang indah guno dia tong lamo maalun sajo badaninyo. Oh bakato sekali cindur mato di kandung si Ratu Banten ditaga indak kata taga dilarang indak kata larang. Nan awak babalik ju awak tetap pulang ke kampung tetap babalik dia ke negari tuan. Oh tetap
babaliknyo akan nagari ba itu kato badaninyo ndak dapet dilarang-larang ndak dapet ditaga-taga mandanga kato cuy itu. Kau tak kadapit Tuhan namo larang, kau tak kadapit amo taga kaba aju Tuhan badan amo Tuhan. Kaba aju oleh Tuhan badan ambo ba itu bana kato badan ninyo ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang maalun ninyo cindur mato na ninyo mulai kabarangke pakaian sudah lalake. Oh lalaki baju angkatan pesisi karisa bila pecengkang padang nan salai ba itu kalau kau dipandang. Oh manat sudah nyetingan dia kanduang ratu banten dia ayo dia. Oh sapa ningga badan diri ambo. Kok lai anak badan awak, kok sempat anak kok lai, kok anak lai barisuknyo yo dia. Kok lai anak dia laki-laki, kok sempat lai selamat kaduya. Namakan tuangku dia darah putih Tuhan. Namakan tuangku nyo darah putih, kok ingin nyo kanagari Minang, kok ingin mencari bapaknya, kok gadang anak barisue. Oh iko matungke dia mau tinggal simpanlah tungke elok-elok tungke ko nang kamanunjuan di mambo barado wa itu kato badaninyo. Oh mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang indah to etong lamo barang ke inyo cindur mato pae. Oh barang ke inyo cindur mato satu lah turun dari anjung, satu nampak suami turun marato si ratu Banten mencalik suami. Oh kakak pai di badan ambo sadang obarek coy ko tuan babang aliak kanagari akadayo tuan. Badan ambon tuang ambil langkok di tangan langadang jatuh ladang aun masuk pangadi susah mengantungkan ni duit pak jorang dagang awak sansai nyolapa.
Oh indah nanda pedo wataga sayang jua Tuhan. Oh Tuhan balik aja Tuhan karena gangari oh Tuhan onde Tuhan indah ado dibo ambonan sadang barek lawit Tuhan balik ke korong kampung oh Tuhan oh Tuhan tong lamo nak gono to bilang lamo bana oh tumpak di badan dirinya berjalan juo cendur mato oh berjalan juo sama seorang panek dek lama di berjalan lah jauh juo perjalanan oh dek lah jauh juo perjalanan nyotarui ke tepi pantai lah dapet pelang nyonan baru lada pelang nyonan baru baraharago kadi bali nyobai pelang sekali barangke jo pelang nyonan elo oh iyo lah di daerah pantai Banten ba itu kalau kok dipandang inyo kamulai ka barangke bakato inyo tama cindur mato oma di pelang nyonan baru ma di pelang nang Karaman. Oko iyo kayu dasar dari Karamat, kayu dasarnya dari Binuang Sati, jangan baduto bake ambo. Odang akan dipelang nang kambo tompang di matampe nyo bundo kanduang di sinan pelang marape Tuhan. Di sinan pelang marape ba itu kalau kok dipandang dak guna to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana barangke lah badan pak dirinya barangke dari pantai Banten Minang daerah kanyo tuju oh sadangnya ado pak ate pelang inyo menjadi jara batu Tuhan. Oh inyo menjadi jara batu iyo badan inyo juo jara modi badan inyo juo ba itu inyo cindur mato sadangnya tagak jadi barama jadi jara modi. Nyosa angin nang kancang tiba kan langit nang kasih campa apuikan pelang nangko menuju daerah Minang Tuhan. Oh menuju daerah Minang ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo. La datang pa angin ang kasih Sato datang angin la nang kasih Apo tando angin la tibo Na mangile mga limantang
Mengilik mengalir mantang Bajuntai punco bali Uang tabang sama Bondong lah babondong Bondong ilir babondong mudia Ilir lah itulah kok dipandang Hijau lawit telah bantuk bamban Mangguluang kasur di haluan Oba itu angin kok kadatang Satu tibu angin nang kancang Balaka di pasak tiang Bagenggong bunyi tali anak Memaki bunyi tali tolong Manang yang bunyi laya sawai Malanduang laya ketujuannya Marukut tiang gadang ketik Jajak lah sosuk pelang gadang Bajau aja mau dimakan Mengecek si cindur mato Pecapek langkanang kontanai Pasingkek rantau dia kanduang Ndak tabado kancang nyodo lari pelang Ba itu kalau dipandang Tandonyo kancang lari pelang Oh nambah copucuk dilancan Nancok kumbang putui talinyo Nambah cok kucingnya lapisanyo Nambah balui digati Kue bantu sarasanyo koto baru Oh bantu lang kisau pak lari pelang Ba itu kancang lari pelang Naik balato siku-siku tuan Oh naik balato nyo siku-siku pelang balari tarwi juo Ndak guno to etong lamo Dek lama pak di tengah lawi alasari Di samalam biari baganti hari lah 2 hari 2 malam balai tengah lawi lape Oh indah tetong pulau dape Indah terbilang pulau tinggal Kaja pulau dape Kaja lah pulau tinggal Ba itu sedang tengah lawi balainya Cindur mato pae Oh balainya cendur mato Sedang di tengah lawi ju Tinggal di tengah lawi To bilang si bundokan uang Nambah galaman derubia Sedang di daerah Pagaruyong Nyo sedang memantau ju Kok tibo lawan nambare Kok tibo lawan angkare Kok tak dapet mailak lagi Kok iyo masalah karebana Disiko awak kamailang Manduk ka gunung kalaso jawi tuan Batampe rencananya di gunung Kalaso Jawi Ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo Di sinan kalau kau dilihat agak saja di bundokan duang Oh tadanga bundokan duang lah balik ke Pagaruyung Tumpainyo raja nang kuning serato jo kakak bundokan duang Nanaya dari putih bonsu Lah barang keloinyo dari Jambi Opai ke daerah Pagaruyung Kamancari Si bundokan duang tuan Kamancari si bundokan duang nambah galaman derubia Ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo Di sinan kalau kau dipandang De inyo bundokan duang tadi garak raso cukui nyo mati Kamu mulai orang mencari bundokan duang Tibo di lunang yo pae
bundokan luangnya tiba di lunang kalau lah tibanya di lunang labanamu manderubia o sarato adang tuangku cukui joinyo putih bonsu lah tiba di lunang ketiganya tuane tiba di lunang ketiganya itu kalau dipandang awak tiba di negari lunang lah datang mama kapagalaroyang malati borajo nang kuning cukui jo kakak sekalian nan tinggal di ulu Jambi yo ayah di putih bonsu ndak tabado pane hati mama nang kakak ba itu jo kok batamu jo badan bunokan wong monyo bunuanyo kun mati ma lo balik rajo nang kuning serato jo ayah badan putih bonsulanyo tinggal lo pagaruyuang ba itu kalau kok dipandang nan tinggal di pagaruyuang anyo du balang lay jo dayang serato si kambang sekalian ba itu kalau kok dipandang nambundokan luang tak kadoi nyola tatap tinggal di lunang main nyola menatap nyola tinggal di lunang nambagala menderubia ba itu kalau kok dipandang indak to etong lamo ndak paralu doto bilang lamo agak di badan lah mandi tadi agak de inyo mandi rubia nambah namo si bundokan luang masyarakat Batam Basanang o tumpak di negari daerah lunang yo sayang kabake mandi tinggan badannya tuma bundokan buang nambagala manderubi atau japui badan cindur mato o sadang balai dalam lawi ndak tahu pulau nan dape ndak nampak pulau nan talampau kajaba kaja pulau dape kajaba kaja pulau tinggal lah banyak pulau terlewati antanan ma pulaunya ni ma yo antanan malapa pulau nang kadiuni ba itu kalau kau dipandang ndak paralu to etong lamo ndak guno to bilang lamo bana yo agak di badan cindur mato sadang balai dalam lawi di mainyo tolataan sadang balai lai ju balai dalam tengah lawi balai ndak jauh-jauh balai pak di balik kudu ombak sadang balai lai ju nampak kabau di tanah tapi menampak
nampaklah kabau di tanah tapi sato nampak kabau di tapi tasirok darah di dado serupo bana jo kabau awak jo kabau binuang sati ba itu bana kato cindur mato manyuaran pelang ketapi seketik lain nyo calik bana dari jauh nyo pandang bana elok-elok kiro nak dapet dia anja-anja nak dapet dia ali-ali kiro nyo iyo pak kabau badan awak nang kabau binuang sati nyoaran pelang katapi masuklah pelang kamu muaro alo pak nanyo tampu muaronyo sekutiko ayat sira muaro kok dilihat nyo calik bana elok-elok latibo di ayu baba dake yo juang ta Badakatan Jawa Jon Tanjuang ba itu kalau kau depanang oh nak to bilang lamo nak para lu to etong no lamo bana alun saja badaninyo lamarape pelang kamuaro la turuninyo cindur mato tuan olah turuninyo tumanyo cindur matonyo datangi kabau si binuang nyo turui kabau lambek-lambek kabau tu tahu di cindur mato walaupun sekian lama dibapisa onyo imbau kabau si binuang dia kandung kabau si binuang yo dia oh lupa ko dia di badan ambo ba itu kato hatinyo dek kabau sangat mengarati manggu badan dirinya alun kalupo kato kabau tuan alun kalupo doa kata kabau ba itu kata kabau binuang sati di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo ndak para lu dia tong lamo bana bakato inyo cindur mato dia kandung kabau binuang sati yo dia kandung kabau si binuang di mako badan bundo kandung sarato adang tuangku cukwi joinyo putih bonsu ba itu kato badaninyo omandanga kato cindur mato manggu kabau sekali jalanlah kabau sakutiko tuan jalan kaki pak badannya nyonyo iriangkan kabau si binuang mudia iya ubat tadi ba itu kalau kau dipandang marah ke daerah lunang oh di sinan kalau kau dilihat dek kabau sangat mengarati sedang di jalan cindur mato yo pak oh tumpak di badan bundokan uang garak raso tibo sekali manso bahayo nang kadatang mansonyo orang kakatibo
Odisinan badannya badan bundokan luang nambah namo mande rubia nyoba anak nambah duo nan cie adang tuanku nan cie si poti bonsu osarato jo bundokan luang nambah gala mande rubia latabang nyoba balik lati bolo Odi pagaru yuang yopa ba itu santiang bundokan luang tuan Oba itu santiang bundokan luang coy itu kalau kau dipandang di sinan kalau dilihat Oh indah lamo inyo di jalan Panek dek lamo bakal lamo Lati boy inyo di rumah inyo di lunang lah nampak rumah gadang tadi olah rumah Oh mande rubi apa Anak bawa lapai tinggal badan cendur mato Oh tinggal badan cendur mato batanyo inyo di sinan yo di siko bundokan luang nambah gala manderu Iya Tuhan Bagala manderu biasa rato anaknya adang tuangku cukui joinyo putih bonsu madanga ketoco itu dek sejarah lengkapnya bau Oh bakato panang kepercayaan ma bundokan luang di sinan kalau kau dipandang Nang kepercayaan manderu biya Sabanta ko pai kapagaru yung pai batigo badaninyo na Opai batigo badaninyo ba itu kato badaninyo lamot taman wang cindur mato ba itu kalau ko dipandang awak tibo bundo lapai O di sinan kalau ko dipandang indak jo batamu jo bundokan luang dak batamu jo adang tuangku sarato inyo putih bonsu tuan O sarato inyo putih bonsu di sinan kalau ko dipandang Abi baganti hari baganti pakan Abi pakan baganti bulan sabulan yo 2 bulan inyo di daerah Hola kampuang lalu nang di daerah kampung lunang ba itu badan cindur mato Oh tiba mengecek kepercayaan manderu bianang kepercayaannya badan mande
Oh di sinan ninyo ka mangecek dangakan di Cinur Mato mulai kepada hari kini kekuasaan kami agiayong kekuasaannya kami agi memerintah lah mulai hari kini. Oh memerintah mulai hari nangko memerintah lah sebagian lawi. Ba itu kata bagian inyo jagolah pantai nyonan panjang, jagolah lawi nyonan panjang. Di sinan Cinur Mato memerintah buyung di sinan cuy itu kata badan inyo parentah bate pasisi iyo lalawi si pasisi na Kato badan Cinur Mato dangakan banala elo-elo ko ambo ng kamamarenta pantai pesisir bebate bantai pesisir o mandanga kato bantu itu kalau bate pantai pesisir dari Sikilang aye bangi sampai daerah Tunggu Hitam itulah bangate na la si bate si pasisi menang kato bantu itu lasana hati Cinur Mato onaninyo bana memerintah bagian pantai tuan Marantanya bagian pantai ba itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak para luto bilang lamo bana onaninyo sedang memerintah kini mulai lainnya memerintah bagian pantai pae Memerintahnya bagian pantai ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo oh sadangnya inyo memerintah abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan nyopak baganti bulan balai rajo kaulu balai di tengah lawi tinggan Cinur Mato dolu na lain lo nang kita japui oto japui orang di daerah Banten yo lainnya Ratu Banten nan bini si Cinur Mato tuan bini nyawa si Cinur Mato dek lamo bakal lamo anti bawa katu yo jangkonyo Malayan Pak Siratu Banten satu Malayan Siratu Banten dicali anak nalai bukan perempuan yo anak nalai laki-laki ndak tabado eloknya anak lasana ngati Ratu Banten mencali anak baik laki
mencari anak laki-laki de anak la selamat lahir baru diagi namu anak tekana umanat suaminya. Umanat suami dahulunya kok lahir anak laki-laki namakan tuanku darapu. Oh tiada Tuhan, lah nyoagi sekali namo anaknya lagi namo sekali banamo tuanku darah putih lah lalaki namo anak. Oh namo orang Minang pak diagianyo lalaki namo badan anak banamo tuangku darah putih pak Oh banamo tuangku darah putih ala sari 2 hari lah cukui 3 hari. Abi hari baganti hari lah sebulan siap malayan anak bata mata go jutuan. Oh anak batambah tago ju anak batambah cadia ju itu kalau dilihat. Oh sadang coy itu to tinggal to japui balik cendur mato sadang mamarenta olah bagian pantai. Oh sadang memerintahnya bagian pantai itu bana kodepanang. Oh sanang tindak tabado sunyi di dalam pemikiran saja di dalam kira-kira salamu awak mamar entah Tuhan. Salamu awak memerintah nak guna to etong lamu abi hari baganti hari. Oh abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan tinggani nyo di sinan to japui badan bundokan wong tuan. Oto japui badan bundokan luang dak paralu to etong lamo bana gak sajo di bundokan luang garak rasola tibo pulau balik mansonyo lawan kakak datang lawannya indah orang jauh hanyo la mama badan inyo tuan. Kok mulai lawan
kawan katibo lalapelo inyo kalunang bait tujuh tio ari ndak guno to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana tio tahun sabantu itu ndak nambah tangamu ola buno lakan wangi onanan matamu bono kaluang mayat to kalau kodepanang ora jonang kuning labat tambah berang matambah pane dalam tina Okoti bolo katu cendur mato kamara karuma gadang naninyo lapai pulo lati bolo di pagaru yung serato inyo adang tuangku cukui jo inyo putih bonsu oco itu juopat tiok tahun ba itu kalau kau dipandang ndak nambah tamu cie jutuan nan batamu doa cie yu nak para luto bilang lamo tinggal sedang coy itu o kapa gulito dari ulu o panjangnya 22 o ali sakete tentang itu to ali pulo bake anaknya to sabui anak cindur mato nanti nggak di daerah Banten di sinan kalau dipandang nana bertambah gadang tuan oh nana bertambah gadang bertambah juga gadang anak tandola gadang anak dipandang olah pandai pak bermain-main main jo kawan sama gadang lah pandai nyo duduk jo kawan sama gadang pak duduk jo kawan nyo sama gadang awak bertambah gadang nyo awak nan sadang bujang tangguang anggaran bau oleh mo balik pak sadang bujang tangguang pandai nyala dua olah pandai main jo kawan sama gadang lah bisa bermain-main tuan
itu anak Cindurmatoyo, anak dari Ratu Banten, nambah namo inyo tuma tuangku darah putih. Itu kalau kau dipandang, oh sadangnya anak bujang tangguang, sadang bau umur 5 balik tahun. Otot tinggannya di sinan to japui bangga dan bunuh kangen uang tuan. Ode japui badan bunuh kandung naninyo bunuh kandung tadi ndak dapet aman di mamaknyo duo jo kakak badan ninyo. Asa tadanga pulang ke Pagaruyung, asa tadanga nyoba balik nan mama rajo sinang kuning ala lainyo ala tibo mencari si bundo kandung tuan. Mencarinya si bundo kandung tumpak di badan bundo kandung. Pasimpanan sudah nyobue tampe mandok sudah nyorancanan. Nyobue ado elo-elo nancie di nagari lunang nancie gunung Kalaso Jawi di sinan kalau dipandang perbatasan Jambi jo Kurinci perbatasan Tumanyo Solo Selatan jo daerah Kurinci. Perbatasan Minang jo Kurinci di sinan gunung Kalaso Jawi di sinan tampe nyobuwe tuan. Sinan tampe nyobuwe tampe lah sudah dibuwe nyo kok tiba lawan mendadak kesinan badan nyo hilang coy itu badan bundo kandung. Yo indak to etong do etong lamo ndak perlu dibilang lamo di sinan kalau lah kok dipandang tumpak di badan lah diri mama nambah namo rajo nang kuning. Onan mama menyasak juo di mabana kamana kenangko di mabana tampe mandoknyo di mabana kampungnya uni. Awak tiboinyo nado santiang bana si bundo kandung tuan. Santiang bana si bundo kandung ba itu kato rajo nang kuning duo jo kakaknya mencari rencana orang nambah duo. Asa matamu bundo kandung dari dulu sampai kini ndak pernah indak menyusan. Asa matamu sekaliku diukun pancuang bundo kandung tuan. Diokon pancung bundo kandung dak diagi ampun lai. Ba itu dalam perencanaan coy itu dalam rencananya. Di sinan kalau kok dipandang tapi ndak ada batamu ndak pernah basuh jo bundo kandung kehilangan akal oh mane. Kuning
Di sinan kalau lah kok dipandang dek mama lah kehilangan akal lepas yang raja nang kuning. Oh tinggal sedang bantu itu tinggal ninyo di sinan. Oh sedang mencari bunuh kandung to japi anak cindur mangato tuane. Oh dijapui anaknya Cinur Mato de anaknya di daerah Bantendu. Iyo anak nanjora tu Banten anak Batamba. Oh gadang laju sadangnya anak main jo kawan semua gadang. Sadang lama bermain-main antanyo malang anta muju. Anta malang lah tiba di anak di sinan kalau kau dipandang. Olah malang tiba di anak batangka jo sama gadang pai. Batangkanyo inyo sama gadang ba itu kalau kok dipandang sadang batangkanyo badua lah kato kawan. Dangalah diang tuangku darah putih dan pandai luang menyombong-nyombong dan pandai luang mengecek santiang. Jangan kecek yuang tak dorong-dorong dari mabana dasar buyuang. Antarang mako bapa ang sabananyo badan ang indah ado bapa iwang badan ang indah do bapa indah ado buyong bapa antarang mano bapa buyong antarang sase dari mano kotak tumande ndak balaki antarang gilo yung dari mano antarang tele dari mano ba itu bana katoinyo sajak badan ang layak kaduya ng bapa ndak nampak yung mana bapaknya anak nampak ba itu kalau kau dipandang agak sajo di badan inyo agak di badan inyo tadi mandang kato kawan dek male nyo batangka jo kawannya male jo kawan kabaga dua babalik tuangku darah putih balik tuangku darah putih babalik ke tampik mandi
satu balik ke tampik mandi, satu tiba di rumah mandi, bamanung tuangku darapu. Bamanuang tuangku darah putih dua bamanuang dekoresi. Oh sadang bamanuang ka bamanuang ibu hati bukan kemain awak sadang bamanuang yo datang lamane kanuang nyopa datang lainnya nambah namo ratu banten mande di inyo tuangku darah putih yolana cindur mato. Oh mancali anak bamanuang mangecek mande sekali. Oh nak kandung sayang jo mande manga bamanuang tuangku darah putih. Aku sabab karena nyoyona. Oh anan sakit pada badan, anan sakit pada tubuh, adek badan tuangku nan tekana. Jan bamanuang naik di kurisi Tuhan. Oh jan bamanuang nak di kurisi mandanga kato rupo itu jawaban badan anak. Onde mande dangakan bana di malo indak kabamanuang awak nan sadang duduk jo kawan samo gadang batang kawak jo kawan nyuino badan diri ambo indak ado babapa awak indak ado baya langka malula o mande. Olah badan